Dr. Silva. Sayang, apa kabar denganmu? Di sini ku merindukan kamu. Ku harap cintamu takkan berubah, karena di sini ku tetap untukmu. Sayang, apa kabar denganmu? Cobalah kamu telepon diriku. Ku rindu dengar suara indahmu, karena dirimu lah semangat hidupku. Sayang, dengarlah permintaanku, jangan ragukan cintaku. Sayang, percayalah apa kataku, karena ku sayang kamu. Sayang, dengarlah permintaanku, jaga hatimu untukku. Sayang, dengarlah bisikan hatiku, karena ku sayang kamu. Sayang, apa kabar denganmu? Di sini ku merindukan kamu. Ku harap cintamu takkan berubah, karena di sini ku tetap untukmu. Sayang, apa kabar denganmu? Cobalah kamu telepon diriku. Ku rindu dengar suara indahmu, karena dirimu lah semangat hidupku. Sayang, dengarlah permintaanku, jangan ragukan cintaku. Sayang, percayalah apa kataku, karena ku sayang kamu. Sayang, dengarlah permintaanku, jaga hatimu untukku. Sayang, dengarlah bisikan hatiku, teman-teman saya, karena ku sayang ini adalah kamu. Alman alias kemanakan dari Check down. dan inilah teman saya juga, Bang Ganir. Nah, beri sapaan kepada teman-teman ya. Coba kita syuting pada bagian tengah. Tadi kami melakukan perburuan di sekitaran tanggul ini, bagian sana tempatnya di rawa-rawa. Alhamdulillah kami mendapatkan satu ekor burung yang bangsa menanya burung talamulum. Coba kita lihatkan burungnya. Kita review dulu kira-kira telur tadi mengenai bagian apa. Coba sepertinya pada bagian tadi, tepat pada bagian kiri dada sayap. Oh, sebenarnya tembusan ke kanan. Kalau tadi bagian kiri. Nah, seperti begini dada. Coba cari, memang biasanya kalau saya sendiri setiap kali menembak selalunya saya fokus pada bagian dada, karena saya adalah ahli dada sekaligus penyuka dada, dan yang paling penting adalah saya seorang pecinta dada. Artinya dada untuk mengenai hasil buruan. Karena kenapa ketika kita menembak tepat pada bagian dada, maka hasil buruan itu akan langsung tumbang dan dia akan bisa mengendalikan diri. Begitupun misalnya mengenai pada bagian kepala. Mungkin teman-teman sekalian yang menonton mungkin berbeda-beda juga selera. Ada yang menyukai bagian dada, ada yang mungkin menyukai pada bagian paha. Ya, kira tergantung selera. Dan burung ini nantinya akan mandi dengan minyak goreng, bawang, dan tersingan terakhir dari burung ini yaitu di pulau di sana, bagian sana, di Lambung, pulau kecil. Lumayan untuk satu piring nasi masih bisa lah. Dia akan mengalir di pelabuhan terakhir. Dan dibuang sekali bang. Betul. Dan dikembalikan sekali bang. Tempatnya tadi. Nah, sekarang kami sudah tiba di Ponokan. Ponokan dari kita kan.
terdapat 1 ekor. Karena biasanya burung-burung sekitaran sini paling banyak. Kayaknya saya beli senapan tuh. Bagian sana. Burung yang paling banyak biasanya di bagian sana. Sebelah sana. Dekat tanggul. Dan sekarang mulai Bang Deris. Sudah lama sekali malang melintang di dunia perburuan. Ya, kebetulan burung ini kami tembak menggunakan baju celananya trika pun sendiri. Coba mana kitanya? Apalagi bila tanggal tua mendekati. Wow, luar biasa. Tulangnya pun hancur dimakan. Coba ngebit. Nah, dia suaranya pemalu. São Valentim, Rio Grande do Sul, para o Brasil não tem pra ninguém. Eu falei em 100 mil. Biar tulang burung Você não iria tão longe. Depois de me habis. você fez pouco de Ini mim. burung apapun selalu dia makan. Makanan apapun selalu dia makan. Novo horizonte. Kecuali yang tidak pernah dia makan Mas eu bem que te avisei. makanan yang jarang-jarang bisa. Não, não vou. Bahkan dia pernah makan berat, Vai viver sem mau mim. nyala-nyala langsung ditelan. Baik berakhirnya dia masuk rumah sakit, Não vai viver sem mim. hampir dead. Não vai viver sem mim. Oleh Alman yang oleh juga paling setia menemani pada saat berburu. Não vai viver sem Dia mim. kembali membakar bagian dadanya karena katanya dia paling suka kalau hangus-hangus. Memang dia paling suka dada yang hangus. Biasanya laki-laki lain mencari dada yang bening, dia justru mencari dada yang hangus, yang gelap-gelap. Luar biasa. Dagingnya. Without me, you Nah, itu yang saya paling pemalu. Diri pemalu kepada lelaki, jangan setelah wanita. you just make fun of me. Tapi teman saya ini pemalu setelah wanita, namun jangan setelah lelaki. Nah, dia paling suka sama jenis lebih teman gini. Karena sifat laki-laki dan keren sifat wanita luar biasa. LGBT. No, no, oh, no, no, you will not live without me. Baik. Whoa, no, no,